Hakhe belai belai khe hambai joto chubanaino. Chwng khoroksa khoroksa khai puila borokni sinimung nahalaiano. Aboni yago. Au. Tini Bahai khe chwng a bazar rogo berai tongwi chwng palai mannai. Belai belai khe hambai. Tipra Motha ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. YTF ayuk lokthun. Chwng thansa wngmani bwkha se thanai, tamni hwnkha khai chwng thansa se nai wngkha. Chordi, di borok rok siko mayok kisa tongthok ya. Belai belai khe hambai. Au, belai belai khe hambai chini borok. Bubagra ayuk lokthun. Jotono koinai, jotono kisa yaphang khorokbai palkha. Au. Tripura hasteni mukumu, chini tamswnai Rigrai, Chamati Bhuya, pali gwnang Rigrai ni tamswnwi chini borom gwnang EM bono chumrikha, yaphang khorokdi. Yaphang khorok baidi. Do. Belai belai khe hambai chini borom. Tripura Motha rok haba lamo struggle khemo chwng rok phaimaya pho internet ni through di khe chwng naiye tongo, aro bai chwng nugo bari khakchang soha khe ma tongo. Aro bai jang samung bangni ajang thangmaya wngkhna, chwngno phano aswk sithaya wngnai, ang nijer se thangye Maharaja rok bai phano malainai ha, tre EM rok bai, tre leader rok bai phano malainai hiye, ang Tripura o phaimse, aro khe chwng Barak Valley o, Silchar, Hailakandi, Karimganj district khe thamo. Chwng jati songtham Reang, Tripura, Rukini Autonomous District Council 2014, 2014 o chwng sainlaio, sainlaiya 2016 khe chwngno negotiation table o khe ha, koma salaidoi, salaidoi, salaidoi khiye 17 February 2021 o khe chwngno Government of Assam bai norok Bru mang khele mansiya, Boro plus Bru khiye Boro Kachari Welfare Autonomous Council hiye chwngno snamye riha. Aboroni executive chini jati songthamni leader angno pho executive member o tongsa o tre bad baki 13 jona khe Boro ang sa o chini Tripurasa. Aro ni takhorok tinio chwng TTAADC fan ni tolao, bo stage kahama ni tolao chwng tongye kau sai tongo. Bo chin bo pandao juga khainang nairok, chin bo pandao thoi rinairok, chin bo pandao chaya nungya hok khoi twi kang khe berai ya karnairok, chin bo pandao jail hanairok, chin bo pandao waisa bai buanairok, chin bo pandao tinio blongo thong phaitong madwi cha pho, ruai tor tor bai waya pho, watwi phai pho, tini kwchang pho, chwng sacrifice khenai rok chini achu Ananto song tre tre Tripura ni leader kaham kaham rok sacrifice khemon karono bo TTAADC manse aro bai je leader no tre waha ang khlum chupio chini sacrifice khenai rok ni sakao. Aro mi chwng India independent laiye 75 years kaya thaha. Je somoyo chini aini khapang ang chonglamo, chini raja thwiha, thwikhe chini twidulnai leader kaham chini kwrwi wngthaha. Tauma jodi se, tausano twidul twiphuo, taumano romye, taukhok chonai radi. Obo hao tongnai tausarok mang paithang. Chirim krukhe wngpai thango. Hei, abo dei khe chini mpha kaham, ma kaham kwrwng bo pandao takhoro, tao chini jati bro sophai thangla. Bangladesh, Myanmar, Assam, Mizoram, Arunachal, tre jaga juda juda phano tongnai, chwng chini kaiye lamaya. Chwngno jug sumuk sumung saha, bo 75 bosor rom saha chwngno harpek bai tok phele, klau khe pukhe, bara khe pukhe, ting khe pukhe khe chwng harpek no thung di khe chini Tripurasa jati no thungamo chwng nukye tongo. 80 sono chwngno thunga phiya, dumbur pheye chwngno aborani tongmaya chamaya khe chwngno khairi pai phiya. Mizoram ni chini jati rokno skamra bai nongsaoye khairi phiya ha. Assam ni chini Tripurasa rokno khe para boi para boi je Bru jati, tini Tripura para phongthong, Riang para phongthong, Inner Line Forest Reserve hiye se nok tang phaiye, nok saoye, ha rok mayung chariyo. Chwng wanathai kwrwi. Chini leader rok agi chwngno o TTAD sram glangkha. Oboni yagulo kwchangma jora kwbangma chini leader rokni naikolmani kisa bejua wngwi phano mankhana. Haiphano chwng borokno hamya saya. Tamni hwnkhe borok bo chini kwchak sable. Chwng tini omo hai khe kwbangma Bangladesh rok buini dopha rok tini ADC hapaikha, ADC hapaikha, ADC hapaikha. Ang sok nangkha. Recently khoroksa buini dophani borok se Kokborok master chakri khaio. Ang uanakha, bahai khe khoroksa buini dophani borok Kokborok chakri khlaiman. O borok Asram barini buma sori hinwi bo transfer thamano stay order khaina bagwi ano request khlaio. Hingkhe ang uanakha, Tiprasa se Kokborok master wngwi mano, o buini dophani borok buphuru Kokborok master wngkha, abole ang siliya. Bele ang belai uanakha, o karono ang ma swngkha, buini dophani borok bo dagi Kokborok chakri khlaiman. Wngwi manpho, abo chwng siya. Phiyaba, Sixth Schedule samni bagwi swnamjak, chini Tiprasani bagwi swnamjago. O tongthai samni kundri khajak, chini bagwi swnamjago. Hwnkhe, chini manthai le chwng tamo buini bagwi charinai? Nini manthai nwng chaina tongo. Nini ang manthaio chwng ok pungsi hai khe chwng alka swnamwi rwo o jagao. Hwnkhe chwng tamo bono bagwi charinai? Aboni bagwi chwng tini Greater Tipraland swnamna bagwi tini bubagra. Chaya nungya khai tini bo tini sak tari samung khlai tongo. Takhurok, aboni bagwi chwng uansukna nangnai. Chwng tini o jorao chwng tini kebo kotor chikon hinlaiwi. Ang obono koinani muchungo jotono deksa manbo khaksa manbo chwng joto je jan jan manthai chwng baglainai. Tei chini asol naharmung hwnkhe chini manani yakho, chini asol naharmung hwnkhe chini tongthaino swnamnani se. Aboni bagwi chwng 2023 o obono last fight, bubagrani khorang himani norok to joto khwnabai khna. Obono chini last fight. Thwibo, thangwibo, Greater Tipraland bagwi obono last fight wngnai. Aboni bagwi norok joto tiyar tongdi. Tini nobar kotor phaibo, watwi kotor phaibo, chwng kunu dino chwng thangya. Na khe chwng khaklap bui chaknai. Tabukbo chwng sikla tongkho, chwng tabukbo khaklap chanani chwng sujuk tongkho, chwng tabukbo chwng niji lama uansukya kho. Tabukbo chwng sikla chwngno chongman ka hwnkhe, thwibo chwngno sapta kaisa ni bagwi chini borok kapnai. Aboni bagwi tei kunu kapnai kwrwi. Aboni bagwi chwng tabuk bwkha thonwi chwng bubagrani yapri o sewi tongo. Aboni bagwi joto Tiprasarok chwng thansa mangnai, chini bubagra tamo sa, chini bubagra tamo khlai tong, chwng bono follow ma khlainai. Aboni bagwi chini yoknani kaisa lama tongo, obono Greater Tipraland bisingtwi chini bubagra je swnamnani thangwi tongo, o jorao chwng joto dormono pogwi, tini party no pogwi, jesa party bono khlai tongdi, aboni bagwi chwng hamjakmung phunugwi chwng joto thansa khlai nangnai. Aboni bagwi ang sana muchungo, chwng tini borom gwnang NC Debbarma chwng hamjago, chini borom gwnang Mevar no bo hamjago, chini borom gwnang chini da Prashanto Debbarma bono bo hamjago. Tang hwnkhe bo bo chini Tiprasa ble. Tei chwng Jitendra Chaudhary, borom gwnang Jitendra Chaudhary no bo hamjago. Tini chini Tiprasa je Aghore Debbarma agi minister tongnai bono bo hamjago. Tang hamjak tongnai ba chini borom gwnang kaka Podo bono bo hamjago. Tang hwnkhe bo bo Tiprasa. Eba chwng sina nangnai, bo leader chwngno bwswkno twlang manai, bo leader chwngno twlang maya, abo chwng sina nangnai. Eba o jorao chwng tini sina nangnai, socially, economically, logically, systematically, technically fight khaina nangnai khoroksa leader tongo, obo wngkha chini hani bubagra Maharaja Sri Sri Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarma. Aboni bagwi chwng sina nangnai takhurok. Chwng Chwng tini joto leader no hamjago. Phiya ba leader ni bising leader tongo. Je leader joto leader no ha baksa phan baksa yak baksa yapri baksa khai twi mani khai o habo khoroksa leader tongo. Je leader no rang bai pai manya, je leader no lal bati bai pai manya, obo wngkha chini bubagra. Nang khang khe nono se bo rang rinai, toboni rang ni bagwi bo kunu samung khaiya. Bo pod ni bagwi ya, tini bo tamo sai tong. Ang tini minister chaman 5 bosor ni bagwi, ani dopha se thiti kwrwi, agi chini borok na 10 rok chalang kha de, thiti khe klam manya bwle, minister thanai phainai, sorkar thanai phainai. Phiya ba, permanent solution ni khe se bondo, chwng o dopha tei mukti maya. Aboni bagwi tini bubagra, chaya nungya khaiwi, chini lukurokno permanent solution ni bagwi tini o hao bo chini khogwi tongo. Tini raja wngwi bo, chabai nwngbai wngwi tongwi bo, bo tini raja tong tongna naiya, o dophano mukti rwna bagwi bo tini kami kami guri bohok mai khe tini lukurok bagwi kok kwcharwi tongo. Norok thansa wngdi, thansa wngdi, ang norok thani mungsa nangya. O jora bo, bubagrani khorangno chwng yachakna rwya hwnkhe, o thansa khorangno chwng yachakna rwya hwnkhe, chwng hai odom jati o dunia o tei kurjak rwtugwi manglak. Aboni bagwi ang sanani muchung takhuro, tang khe, chini tini bubagra, chwng aswk kwpal kaham. Aswk bo 184 jon rajani bongso kok chwng khwnai phaio. Phiya ba tini o rajani bongso tini thong thong chwngno bwchaui twi duli phiyoknani lama phunugwi tongo. O jora bo nwng ang logi ri, sabo logi rinai. Phiya ba tak phano baksa baksa neta rok khe, "O bi raja boro tong," hinwi swng thugo. A raja boro tong himani, abo chini bukhuk mwchangya. A bukhuk mwchangnai buini dophani bukhuk se mwchango. Agi raja boro tong hinani chini bukhuk mwchangya, chwng Tiprasa rajani bwsa. Chwng rajano bo agi boro tong hinwi swngkha bahai nai ba. Nwng buphano se, bupha se nono pusi jari pori tongmani, buphano se nwng agi boro tong hinwi swngkha bahai nai ba. Wngya bwle abo? Aboni bagwi tabuk chini bubagra chini dophani bo samung khlai tongmani bagwi bubagra belai kheno kereng nai bango.